Урузмӕги балчи ӕма Сатана. Нарти Сатана ӕхсийнӕ-ӕфсийнӕ Урузмӕги уосӕ адтӕй. Еухатт Урузмӕг загъта Сатанайӕн: Балчи цӕун не фсийнӕ мӕ зӕрди ӕрӕфтудӕй. Мӕ зӕрӕрдӕмӕ ма фӕххӕтон ӕма мин хуаллаг исрӕвдзӕ кӕнӕ, зӕгъгӕ. Сатана дӕр ӕ лӕгӕн куд не срӕвдзӕ кодтайдӕ хуаллаг, уотемӕй рандӕй Урузмӕг е стур ӕрфӕнбӕл хӕтунмӕ. Чи фӕххаттӕй, уӕдта чи адтӕй, Хуцау Джинти гъӕубӕл бахаста. Етӕ ба алцӕмӕй дӕр сайдтонцӕ, цӕмӕй уоми ӕризадайдӕ, уой туххӕй ин алли хуарз кодтонцӕ. Ӕ конд, ӕ уиндӕн кӕмӕн нӕ адтӕй кӕрон, уӕхӕн рӕсугъд кизгӕ имӕ ӕрбахудтонцӕ. Кизгӕн айдагъ ӕ сугъзӕрийнӕ джиккотӕ четини дзаг адтӕнцӕ. Хори тунтӕ кастӕй ӕ хъури бунӕй. Ами цӕрӕ Урузмӕг, мӕнӕ дин бийнонтӕ, мӕнӕ дин хӕдзарӕ, тухстӕ нецӕбӕл бауадздзиан, зӕгъгӕ ин дзурдтонцӕ ечи адӕм. Урузмӕги зӕронд дӕр сӕ куд не рлӕдӕрдтайдӕ ма син загъта: Цӕрунбӕл арази дӕн, фал мин нуртӕккӕ ба ами ниллӕууӕн нӕййес, цӕун нӕхемӕ. Дӕс бони фӕсте ба ӕрбацӕудзӕнӕн, уотӕ син нӕртон уасхӕ равардта. Джинтӕ дӕр ӕй рауагътонцӕ, Урузмӕг ӕ хӕдзарӕмӕ ӕрцудӕй ӕма лӕкъундзӕстӕй ӕ хабӕрттӕ Сатанайӕн ӕрдзурдта, уӕдта загъта: Дӕс боней фӕсте ба фӕстӕмӕ цӕудзӕнӕн, уасхӕссӕн равардтон. Ӕфсийнӕ дӕр нирдеуагӕ кодта, етӕ ба джинтӕ ку адтӕнцӕ ӕма уонӕмӕ ку рандӕуай, уӕд дӕуӕй мӕнӕн лӕг ку нӕбал ес, зӕгъгӕ. Урузмӕгӕн е нгъуди бӕнттӕ ӕрхъӕрттӕнцӕ ӕма загъта ӕфсийнӕн: Ӕхсийнӕ, ме нгъуди бӕнттӕ фӕцӕнцӕ. Исон цӕугӕ кӕнун ӕма мин хуаллаг исцӕттӕ кӕнӕ. Сатана дӕр ин хуаллаг исцӕттӕ кодта, ӕхуӕдӕггай фӕррасуг кодта ӕма уотемӕй ниххуссун кодта. Урузмӕг ку рафунӕй ӕй, уӕд ин Сатана ба ӕ сӕргъи мӕйӕ ӕма стъалути хузтӕ искодта. Урузмӕг фестидӕ, рагъӕуай кӕнидӕ ма мӕйӕ бӕрзонд, стъалутӕ дӕр уотӕ, ӕма уӕдта фӕстӕмӕ ниххуссидӕ. Уотемӕй хор арви астӕумӕ исхъӕрттӕй, ечи афони ба имӕ Сатана балӕбурдта. Нӕ лӕг мӕрдхуссӕ ку никкодтай, кумӕдӕр цӕуйнаг ку адтӕ, мадӕбӕл ку исрӕфтӕй. Урузмӕг дӕр ӕй балӕдӕрдтӕй ӕма ин загъта: А гяур налат силӕ, мӕ нӕртон уасхӕ мин фӕссайун кодтай, Нарти астӕумӕ фегадӕ кодтай ӕма ди Хуцау ма исарази уӕд. Дӕ миутӕй бабӕй бакодтай, мӕхе нур ба мӕнӕй дӕу астӕу лӕг ӕма уосӕ нӕбал ес ӕма дӕ хӕдзарӕ байагорӕ. Сатана ба ин загъта: Ӕз дӕр арази дӕн, лӕг ӕ уосӕ некӕд рауагъта, фал дин атемӕй ба нӕ ракомдзӕнӕн. Ӕз Нарти астӕумӕ раги рцудтӕн, сӕ цӕнхӕ сӕ кӕрджинӕй син хайгин дӕн, етӕ дӕр уотӕ. Нур ба мин кувд искӕнӕ, ӕз ба Нартӕн мӕ ниуазӕн радтон. Уой хӕццӕ ба ӕз дӕр ами хъиамӕтгун дӕн ӕма мӕбӕл раковун ӕнтӕсуй. Нӕ хецаути мулкитӕй еу сӕр мӕнбӕл уайуй ӕма е дӕр гъӕуама мӕн уа. Урузмӕг дӕр ин саразӕй ӕма ин кувд искодтонцӕ. Кувди Нарти адӕми авд ӕхсӕви ӕма авд бони ниуорӕдта, уой фӕсте Нартӕ хуӕрзхинстӕй сӕ хӕдзӕрттӕмӕ фӕххӕлеуӕнцӕ, урдигистгутӕ фӕстагдӕр байзадӕнцӕ ма син Сатана загъта: Алӕги фӕррасуг кӕнтӕ. Урдигистгутӕ дӕр Урузмӕгӕн ниуазӕнтӕ равардтонцӕ ӕма Урузмӕг фӕррасуг ӕй, уотемӕй ниффунӕй ӕй. Сатана ба уӕрдун раифтиндзун кодта. Урузмӕги дӕр ечи расуг хусгӕ-хусгӕ ӕ хӕццӕ раласта ӕма ранӕхстӕр ӕй ӕ цӕгатмӕ. Будурмӕ ку рахъӕрттӕнцӕ, уӕд Урузмӕг ӕрискъиттӕй, е муод ӕрцӕй ӕма фӕрсуй: Ачиан, кумӕ цӕуӕн, Сатана? Ӕз мӕ цӕгатмӕ цӕун, уадзгӕ мӕ ку ракодтай, дӕу ба мӕхецӕн ласун, дзурд мин ку адтӕй, нӕ хецаути мулкитӕй еу сӕр мӕн куд уа, зӕгъгӕ, ма си дӕуӕй хуӕздӕр не ссирдтон. Уоййадӕбӕл Урузмӕг фӕстӕмӕ исӕздагъдӕй Сатанай хӕццӕ ӕма цӕргӕ байзадӕнцӕ.